Vawleicung khuazaram kip ummi zumtu nu le pa u le nau vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Kan Pathian sin a rami hnangam daihnak lunglawmnak thluachuah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih pe ko hna seh. Nihin ni ah Gospel Ministry International rianṭuannak he pehtlai in thawngṭha kan dihlak in kan i hrawm ṭhan hna lai i tutan ah a hleice in kan zohmi hi Thiang Thlarau le rianṭuannak kong deuh si i lamkaltu cauk kha base ah kan hman deuh caah bawmtu ka dang kan van rel lai i Luke dal hra caang 20 le caang khatnak ka rel lai. Khi tikah khan Jesuh cu Thiang Thlarau nih lawmhnak in a khahter i, Maw ka Pa, van bawi le vulei bawi a simi mifim le mithiam hna sin in na rak thuhmi kha fimnak le thiamnak a ngei lomi hna sinah na langhter caah hin nangmah cu kan lawmh. A si, ka Pa, hi thil na tuahnak cu nangmah duh tein le nangmah nih nai thim ning tein a si ko. Ka Pa nih zeizong vialte kha a ka pek cang. Pa nih dah ti lo nih cun ahohmanh nih Fapa kha ahodah a si ti awk an hngal lo. Fapa le an sinah Fapa nih Pa a phuan duhmi hna dah ti lo nih cun Pa kha ahodah a si ti awk an hngal ahohmanh nih an hngal lo tiah a ti. Cun Jesuh cu a zultu hna leiah khan a hei i mer i anmah ding tein nan hmuhmi thil nan hmuh caah hin zeitluk in dah nan ca lunglawmh awk a si. Zeicahtiah fiang tein kan chimh hna, profet tampi hna le siangpahrang hna nih nan hmuhmi hi hmuh an rak duh ko nain an hmu kho lo. Theih nan rak theih an rak duh ko nain an thei kho lo tiah a ti hna. Luke 12nak rel ta rih lai. Luke dal 12 cang riat hi kan chimh hna mi zapi hmaiah a ka ṭanhmi cu mi fapa nih Pathian vancungmi hna hmaiah a ṭanh ve hna lai. Sihmanhsehlaw nangmah ta ka si lo tiah zapi hmaiah ai phehmi cu Pathian vancungmi hna hmaiah mi fapa zong nih ka ta nan si lo tiah a ti ve hna lai. Mi fapa a thangchiattu cu ahohmanh ngaihthiam an si lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau a thangchiattu cu ngaihthiam an si lai lo. Pumhnak inn ah siseh, mangki bawi hmai le uktu bawi hmai ah tazacuai awkah an in chuahpi hna tikah zeitindah kan runven lai i zei bia dah kan chim lai tiah nan khuaruah va har hlah u. Zeicahtiah Thiang Thlarau nih khi caan ah nan chim awk cu an chimh ko hna lai tiah a ti. Khi caan ah Thiang Thlarau nih nan chim awk cu an chim ko hna lai tiah a ti. Nihin ah daihnak thlarau ti si lai. Daihnak thlarau i biakam Pathian nih Biakam Hlun kan timi kan chim lengmangmi Genesis in minung sual i a tluk bakin khamhtu sual a teitu thihnak a teitu ding rul lu a rialtu ding kha Pathian nih vancung in a fapa neihchun cu hi khamhnak kong rian vialte a kan limpiaktu ding le a kan khamhtu ding le Satan pennak sual pennak chungin Pathian pennak chungah kan va luh ṭhan khawh nakhnga ding caah le sual hrin kan simi kha thlarau in hrin ṭhan kan si khawh nakhnga ding caah minung nih a lam a sul a tuah ning a ningcang pakhat hmanh kan hngalh hlan ah Pathian nih khin amah nih ai tinh ning tein vulei misual mi hna khamh ṭhan tu dingah vulei misual mi hna nih Pathian fa kan si ṭhan khawh nakhnga ding caah a thisen in sual ngaihthiamnak vialte ser ding cu Pathian nih cu Jesuh Khrih thisen cu kan sual ngaihthiamnak ding caah vulei ser hlan hin a rak thim cang ee a rak timhtuah cang ee tiah Peter cakuat te hna kan hmu i Paul cakuat vialte hna zongah cu Pathian nih ai tinh ciami cu amah Pathian tinhmi biathli a si caah vulei fimnak in hngalh khawh a si lo i vulei thiamnak in hngalh khawh a si lo i cu Pathian cu thlarau a si caah. Pathian tinhmi Pathian planning hngal kho ding cun Thiang Thlarau le kan thlarau kha ai fonh hrimhrim a herh ee ti kha tutan zong ah voi tam ial ka chimmi si. Ka pe ṭhan ta lai. Cucaah cun minung sual i a tluk hlan minung thlarau le Pathian thlarau kha zanlei ni nem ah fellowship nak an nei i hawikomhnak an rak neih lio ah minung nih Pathian duhnak siseh vulei thil kong siseh sermi thil vialte an kut tang i an rak chiah khawhnak kha minung nih chuahpimi taksa fimnak a si lo i thluak thahri fimnak a si lo i thlarau fimnak in a si ti kha. Sihmanhsehlaw minung nih thei a ei ri bakin minung thlarau le Pathian thlarau cu pehtlaihnak a cah tikah thlarau lei ah mithi an van si bak khan vulei lei fimnak a tlau hrimhrim lo. Vulei lei thil ti khawhnak a tlau hrimhrim lo. Cu lio ah cun nihin ni ah hin vulei cung khuaruahhar a si bakmi hi a ra laimi le hi tluk vulei cung ṭhangcho ah hin dawh Egypt ram i nihin ni Paramis te hna an sakmi te hna Rom ram i nihin ni tiang i inn sak thiam pawl hna nih an rak sakmi te hna tiang hmanh khi nihin i vulei fim chan hmanh nih khin dawh an hngalh khawh lomi biathi a tam tuk cu. Ka chim duhmi zei dah si? Minung thlarau lei an van thi bak khan minung nih hin taksa hngalhnak in a hngalh khawhnak vulei fimnak kha a thlau lo cu. Sihmanhsehlaw cu vulei fimnak kan timi Pathian nih minung taksa i a rak ser lio i a ser chih vemi fimnak kha a ṭhangcho, a ṭhangcho i arfi kong an cawn an thei dih. Sicio la adang kong an cawn an thei dih. Thlapa cung tiang an kai. Sihmanhsehlaw thlarau fimnak an neih lo ahcun sermi thil kong an cawn an theih. Nihin ni ah computer IT a ṭhancho ning tete hna kan zoh te khuaruahhar taktak si. Sihmanhsehlaw hi tluk i vulei fimnak a ṭhangcho i camera vialte, IT computer vialte, telephone vialte an ser. Ka hei tuak lengmang cu kei ka thluan a phan lo cu. Sihmanhsehlaw khi tluk i a fimmi hna hmanh nih khin khi fimnak a petu lala hna Pathian khi dawh an theih lo cu. Ka chim cu zei vulei fimnak cu vialte an fimi hmanh cu a petu kha Pathian a si le sihmanhsehlaw thlarau fimnak an nei lo ahcun hi vialte a ka hngalhtertu le a ka pe khotu hi Pathian a si ti theih loin kai zuam ve caah ti phun ah a ruatmi an tampi. Cu lio ah cu vialte nih an theih khawh ve lomi thlarau le fimnak kha Pathian nih a zummi hna sin poah ah pek i Thiang Thlarau i phuan ding hi vulei ser hlan in Pathian nih ai tinhmi te a si ee ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun cu khamtu Jesuh Khrih cu a rian ṭuan dingin Pathian nih a tinh ciami a Pa nih a tinhpiak ciami tikcu le caan a phak bakin Mary pawchung ah hong sem in Mary pawchung ah hong chuak i vulei ah a pa nih a fialmi rian vialte a lim dih in vailamtahnak cungah zungzal kan sual ngaihthiamnak ding caah Adam i mi vialte hrin kan sinak cu a taksa bak in a phurh i Adam i chiatsernak na ei ahcun na ei ni in na thi lai tiah a ti. Na lu ah hling in an chunh lai. Kha na kechik in na lu tiang thlan ti a luang lai timi vialte chiatsernak kha rian kan ṭuan i hling hme te nih kan chunh si lo. A lu bak ah hling lu chin an chin i Adam hi chiatsernak cu a phurh caah kha thihnak hrai a din lai a khan Gethsemane dum ah thla a cam i a thlan bak thi bak in a luang kha. Cu vialte chiatsernak cu Adam nih a tuar dingmi kha Adam kan sinak i hrawm in Jesuh nih vailamtahnak ah a tuar i a nunnak a pek tikah ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah a ti. Cu thla cam i a kan nawlpiaknak thawng cun Adam i kan sinak hlun vialte le kan minung hlun vialte kha vailamtahnak ah khenh chih in cu Jesuh Khrih thisen nih cun pa lungthin i kan sual cia vialte kha hra bang a thianter i nichuah le nitlak a hlatter bantukin Isaiah nih Jesuh chuahnak ding kong a chim tikah hihi hi nih hin nan sualnak cu horha bang na thianter lai i a ranter lai i nichuah le nitlak ai hlat bantukin ai hlat cang lai tiah a van chimmi kha a lim pakin Jesuh nih ai lim cang a ti a thi ti. Pathian mi thangṭhat siseh. Cu hnu ah biakamnak pahnihnak Fapa Jesuh Khrih a zumi a cohlangmi hna sin paoh ah Pathian nih pek dingah a kan kamhmi cu zei a si cun daihnak thlarau a si. Hallelujah! Hnangam daihnak thlarau si. Asile Jesuh cu an zulh i a thi. Thinphannak in an khat. Zeiruangah daihnak thlarau an co rih lo caah. Peter te hna zong sur an vorh ṭhan voi tampi kan chim cang. Cu ahcun Jesuh a thi lawng ah dong lo. A zultu vialte hna an van hlat hlai hna i an kan tlaih dih lai ti an phan caah khuachung hmanh ah um ngam loin an i thup i inn hna an i hrenh khum i amah Peter te le lan hna zong Galilee lei an kir ṭhan ko. Cu lio ah Jesuh a van thaw ṭhan bak ah ka duh ngai mi cu Jesuh nih zei ti a van thaw ṭhan ah innkaan hren lio bak ah cun chuah va lut i hnangam daihnak kha co ko u. A thawh ṭhan hnu a thi hlan tiah zeidah ti hna? Hnangamnak kan chiahtak hna, hnangamnak kan pek hna. Cu hnangamnak kan pekmi hna cu vulei nih a pekmi hnangamnak si lo. Hallelujah! Vulei nih a pekmi hnangamnak cu zei? Kan paw ṭam lai, kan ti a hal lai, zeidah kan din lai, kan ei lai ti kan lungre theih caan ahcun chawva le eidin neih kha vulei nih pekmi hnangamnak si ve ko. Kan dam lo lio ahcun, kan zawt lio ahcun doctor ṭha ṭha sin i vai thlop bul khawh ahcun doctor pawl kha hnangamnak kan pe kho tun si ve ko. Sihmanhsehlaw Jesuh nih kei nih kan pek timhmi hna hi cu aw ai thleng lengmang mi hnangamnak a si lo. Vulei nih amah le a caan hoih in a pekmi hnangamnak si lo. Kei nih kan pekmi hna hnangamnak cu vulei nih a pek khawh lomi hnangamnak, thlarau lei hnangamnak si lai ti Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucu kan pek hna lai tiah bia kamh nain a thi hlan ah pek khawh si lo. Cucaah amah Jesuh pawng i an um ahcun an ral ṭha. Jesuh nih va kal u law ka min in khuachia va ṭhawl u tiah nawl a pek hna ahcun anmah lai ṭhawnnak si lo. Cu Jesuh nawl peknak thawngin an va kal i khuachia an va ṭhawl, mizaw an va damter, an i lawmh ning hi khuaruahhar si. An hong kir ciammam i report pe lai an i ngaih tuk. Nang phal na ṭhawl ti si lai, nang phal na damter ti phun si lai. Cu tikah an i ngaih tuk i Jesuh sinah an va kal bak ko. Bawipa, kan hlawhtling tak ti si. Tutan cu kan hlawhtling tak hi. Nangmah nih na kan ti ning bantuk te khan dahawh khuachia zong kan va ṭhawl i mizaw zong kan va damter cu kan nawl an ngaih ko ee an ti. Jesuh nih a ṭha tuk ti lo, amen zong ti lo. Kha khuachia nan ṭhawl khawh i mizaw nan damter khawh ruah khat i lawm hlah u. Cunak cun nan caah zungzal a simi vancung ah nunnak nan nei i nan min ṭial a si ruangah i lawm u. Hallelujah! Cuti cu dawhawh Pathian nih ai thleng bal ti ve lomi, a rawk ve ti lomi kan caah laksawng ah pek a rak kan timhmi hnangamnak thlarau, daihnak thlarau a rak kan kamhmi cu si cu. Amah belte cu cu Khrih thlarau a si caah Jesuh kha a thi ta lo i thlaici pakhat te cu vawlei ah tu a si ta lo i a kheuh ṭhan lo ahcun thlaici tampi ah ai cang kho lo a ti bantukin Jesuh nih a taksa cu vailam ah a kheh khua i Pa ca rimhmui raithawi a pek hnu ah a tho ṭhan i cu a thlarau thawhṭhannak Khrih thlarau cu a zummi hna sin poah Peter sinah siseh, James sinah siseh, Johan sinah siseh, kanmah cio sinah siseh, pek dingah Pathian nih a rak thuh kanh mi te hna kha si. Cucu tu ka chim lengmang mi lamkaltu a rak ngak u law tiah a van ti i hnangam daihnak nan cungah um seh tiah thaw a chuah hna hnu ah Jesuh nih a ti. Zeitindah a ti? Vulei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw va ṭih hlah u. Jesuh bia te hi ka duh tuk. Vulei nih harnak an pek hna lai a ti ah hin a bia hi dong seh law. E Jesuh zong nih pe harnak kan pek hna lai vulei nih ti ko kha kan ti lai le harnak hi sapi ruah tuar bantukin tong to in bakin in a hau hnga. Sihmanhsehlaw ka duh ngaimi te cu harnak cu vulei nih an pek hna lai cu a ti le a bia dong lo le sihmanhsehlaw cucu va ṭih hlah u aw. Cu harnak nan ton lio chung zongah hnangam lungdai te um khawhnak in thlarau in ka tei cang caah cu vawlei cu harnak an petu hna ding cu ka tei cang. Cu nan tei cangnak a takin nan feel khawhnak hnga, a takin tette nan khan khawhnak hnga Pentecost ni ah Thiang Thlarau kan pek hna lai i cu Thiang Thlarau nan co tikah cun aw nan thin phang hlah aw, thluachuah nan hmu lai ti lo. An in tlaih hna lai i khawmhnak inn ah siseh, khawngsil hmai ah siseh, an in hrem hna tik zongah nan thin phang hlah u. Zeidah ka chim lai ti zongah nan lungre thei hlah u, thlarau nih an pek hna lai ti Pathian min thangṭhat siseh. Ka duh tuk i hika zawn te hi Jesuh nih zeitindah a ti tiah cun, cucaah maw ka pa a ti. Jesuh lawmhnak ka chim lai. Maw ka pa, kai lawmh tuk mi cu ti. Mifim mirum hna le mithiam mi hna sinah na rak thuhkanhmi thlarau lei fimnak, Thlarau lei hnangamnak, thlarau lei lawmhnak, ka fim a thiam, ka thiam ai timi hna an sinah na thu kanmi kha keimah ka zumtu santlai lo tete hna sinah thlarau in nai phuan caan min thiang thangṭhat si ko seh ti. Hallelujah. Mah cu bak cun tu ka chim lengmang mi Pentecost thiang thlarau kha Peter te hna nih an van co bakin lamkaltu dal thum dal li ka chim cang kha. Cucu kan an van co bakin zeidah cang? Lamkaltu dal thum ah aha kezeng pa van ṭhawl khawh bakin hihi aho min in nan tuah an ti tikah innsatu hna nih lungsantlai lo tiah rak tin an rak hlonhmi Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih cu lungsantlai bik ah a tuah cang caah an ti. Cu Jesuh Khrih thawhṭhannak min cun kan chim i cu Khrih thawhṭhannak cu kan phuan i cu a min ṭhawnnak in hi khuaruahhar kan tuahmi si ti. Asi ahcun Peter te nih zahan ah ralṭhatnak thlarau ka chim i fimnak thlarau ka chim i asi ahcun Peter te hi zei ruangah dah Thiang Thlarau an van co bak khan an ral a ṭhat tuk tiah cun ralṭhat kan timi hi hngalhfiannak in a rami si. Bia na chim tikah ralṭha tein na chim khawh dingah cun na chim dingmi na hngalhfian hau. Mipa pakhat khi a dingfel ko tiah ralṭha tein na chim ding cun amah kho na theihfian bak hau. Le cu zei ruangah tiah cun Peter te nih hin cu Jesuh min cu chim ti hlah an ti i a lamkaltu a zultu na si ve ko an ti hmanh ah a rak i phehmi pa nih khan cu min cu chim ti hlah u an ti ah hin zei ruangah dah Peter nih ralṭha taktak in a chim ngam cang tiah cun cu Thiang Thlarau lamkaltu dal thum an dal nih an co i lamkaltu dal thum ah Thlarau nih fimnak hmanh a van pek bak cang hna ahcun zeidah a cang tiah cun tu ka van pe lai kha. Lamkaltu dal thum caang 20 le caang hnih ka rel lai. Moses nih zeitindah a rak ti tiah Bawipa Pathian nih keimah a ka thlah bantuk hin nan mi a simi profet pakhat kha ka thlah lai i amah nih an chimhmi hna kha a dihlak in nan ngaih lai. Cu profet nih a chimmi bia a ngai lomi paoh cu Pathian mi hna sinin thlaih an si lai, hrawh an si lai tiah a rak ti. 24 nak te hi ka van lak dingmi si. Cun Samuel thawk in a hnu i a ummi profet vialte hna nih hi atu caan kong hi an dihlak in an bia i khat tein an rak chim chung cio kha. Peter nih zeidah theih cang? Hi Jesuh min i chim hlah u kan ti hlah, kan chim lai. Zei ruangah Jesuh tiah Mary pawchung in a chuah hlan in Profet hmasa Samuel te hna thawk in profet dangdang kan pupa hna Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian chan in Samuel profet hmang siseh profet vialte nih hin atu kan chimmi Jesuh hi a min ah Jesuh tiah rak chim hna hlah hmanh seh law profet vialte nih amah kong kha i khat tein an rak chim caah hi pa min kong kan chim hi kan i fiang te. Hallelujah. Cu an theimi nih cun dawhaw hnangamnak, ralṭhatnak, daihnak cu a pek hna cu. Zei ruangah cucu mifim mithiam mi hna sinah a rak thuh kanmi kha anmah a zummi hna sinah pek dingin Pathian nih bia a kan kamh caah a kan pekmi Thiang Thlarau laksawng a si. 25 nak Pathian nih profet hna sinah biakamnak a sermi cu nanmah ca a si i nan pupa hna sinah Pathian nih biakamnak a sermi chung i ai telmi cu nan si. Kha biakamnak a ser tikah khan Abraham sinah cun a thawh i nangmah nih na tefa nangmah le na tefa hna thawngin vawlei mi vialte cu thluachuah ka pek hna lai tiah a rak ti. Cucaah Pathian nih a sal cu a thim i nan sinah a hmasa bik ah a rak thlah. Cuti a rak thlahnak cu nan nan ziaza ṭhalo kha nan mertak hna i thluachuahnak an pek hna dah hnga ding caah a si. Atu Jesuh tiah kannih nih kan chimmi hi ti Peter nih kannih nih atu ah Jesuh tiah thinak a tho ṭhan, amah min ṭhawnnak in khuaruahhar kan tuah tiah kan chimmi hi Peter te nih kan thokmi a si lo. Pathian nih a kan autu Abraham sinah a rak thok cang i a rak chim cangmi Abraham fapa kha a si tiah fiang tuk i thlarau nih a hngalhternak nih khan Peter chungah ummi ṭihnak vialte a tlau i Peter chungah ummi ralṭhat ralchiatnak vialte a tlau i cucaah cun dawh ralṭha tak le hnangam tak le dai tein khawngsil hmai zong ah bia chim cang lai cu. Cucu kan herh bikmi Thiang Thlarau Pathian nih a rak kan kamhmi hnangamnak daihnak thlarau cu si. Pathian min thangṭhat siseh. Hi cu ahcun dawh ralṭhatnak kan timi hi minung a chuakmi ralṭhatnak cu ka thazaang a ṭhawng maw ṭhawng lo kan ṭhawn deuh caan ah kan ralṭha deuh lai. Kan thazaang a der deuh caan ah kan ralchia deuh lai. Cu minung lei a chuakmi ralṭhatnak si, ralchiatnak si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an van co bakin lamkaltu palinak ah hin ka duh ngai cawng zei si tiah cun lamkaltu palinak ah lamkaltu pathum te hna ah cucu ralṭha te an chim tikah an hong karh chin luaimai i lamkaltu palinak ah Jesuh le sorry Peter le Johan cu Jesuh min an chim ruang bak ah cun biakinn ah cun luh tikah an damtermi pa kha zek mi pa nih khan an hmai pawng ah cun zelh lengmang hna tikah mi bupi nih khan Peter te cu an van zoh cang hna. An van zoh tuk cang hna tikah khuaruahharnak taktak um tikah mi cheu kha an thinphang cang. Zei ruangah? Aw vailam cung in an thahmi ṭhawnnak in a si an ti tikah cun kan i thah sual ko lo maw? Kan cungah Pathian siasan a tlung ko lai lo maw? Kan i ti sual ko lo maw tiah um in um cang. Peter te chimmi thawngṭha zum atu i zul a duh min um cang. Minung thong thum leng van chap cang. Cu tikah cun biakinn chungah an hruai hna tikah kha hi pa min nan chim ti lai lo tiah an ti hna. A ton an ka chim lai an hrem hna. Sihmanhsehlaw mizapi kha an tam caah mipi ngai ngan i van ti kha cu an ṭih ve caah thong a thlak hna ti. Khuaruahar ngai simi cu thong ah an thlak hna i a thaizing ah thong ah mipi thongthlak ah an thlak hna i a thaizing ah biakinn ah khawngsil hmai ah biaceih dingin an chuahpi hna ti mah khan vancungmi nih cun an thongtlaknak bak cu cikcin a phoih piak hna i thong kutka zong ong lo bakin Peter te cu thlacammi hna sinah an vai lang tikah a thaizing bak cu biakinn bak ah cun thawngṭha chim ko. Council pawl nih an thei lo i biaceihtu pawl nih an thei lo i kha thong an thlakmi hna cu va au cang u thong tlak thong in ah va la un ti le thong in ah an va lak tim tikah an rak um ti lo. Cu tikah an van chimmi cu khoi ka dah an um ti an khuaruah har cang. E nan tlaihmi hna pahnih kha maw biakinn chungah bia an chim len ko ti si. Cu tluk cun khuaruahhar Pathian nih tuah cang. An sia cun biakinn ah an va hruai ṭhan hna i an hal ṭhan hna tikah zeitindah si ti tikah ka duh ngaimi cu Peter nih zeiti Aw hi pa nih khuaruahhar kan tuahmi kong kha maw nan kan hal ti? Ziah kan chim ko cu te. Hi khuaruahhar kan tuahmi hi kanmah ṭhawnnak zong a si lo i thihnak a tei i a tho ṭhanmi Khrih kha kan chungah a nung i Pathian nih nan khamtu an pek hna nan cohlang duh lo. Vailam cungah nan khen chih a tho ṭhan kan ti kan chim le nan zum duh hoi lo. Tette piahnak ding um ti lo caah a tho ṭhanmi a min ṭhawnnak in kan tuah Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Jesuh nih ka thawh ṭhannak tette sual ngaihthiamnak tette phuang dingah Jerusalem in an thawk lai Judea Samaria a timi bak kha si. Mah cu bak cun an thin kha a hang tuk cang i zeitiang dah tuah an duh tiah cun ti Peter le Johan tiang hmanh kha a thah bakin thah an duh cang hna. Cu tikah an hnah chuah cang hna i cu bang ahcun anmah pahnih tiang bak kha thah an van duh cang tikah khan an va chimmi kha an ngei tikah zung ah lo ṭhatnak khawngsil hmai ah hi te hei Jesuh nih ka duh ngaimi cu cu tikah cun Thiang Thlarau nan co ahcun ti biakinn khawmhnak ah siseh khawngsil hmai ah siseh ka min ruangah an in tlaih hna lai. Peter te nih hin an kan tlaih lai ti an theih lai pei Jesuh nih theih cu biachim an thiam lo a theih cucaah an in tlaih hna tik i ka min ruangah biaceihnak zung i nan va dir tik zongah khin aw nan thin phang hlah u zeitindah kan i runven lai zeitindah bia kan chim lai tiah thinphang hlah u cu tik a phak ahcun thlarau nan co cang lai i thlarau nih cun nanmah ka hmang in a chim lai hallelujah mah cu bak cun Peter nih timi cu zia kan chim ko cu te hi thil khuaruahharnak kan tuahmi hi kanmah kan si lo kan chungah a nungmi a tho ṭhanmi Khrih nih a tuahmi si hallelujah atu kan nih cu mizaw pakhat thla kan cham i an dam si le tete kan khang i cuka khua a kal i crusade ka tuah i tipil ma cu ka pek cang hna ti bantuk ka crusade nak in minung ma cu an piang thar cang ti bantuk eh thla ka camnak in mizaw ma cu an dam cang kan ti le a damtertu Jesuh lei si lo khan kanmah nih damter ah kan chim le Pathian nih a sunparnak ca hmanh a kan duh i kan thlacamnak i minung pahnih thum tein van dam ah khin kanmah lei kha kan i phorhlawt tuk cang caah khan a tlau colh. Annih cu kan damter an ti lo. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in Jesuh nih a damter an ti. Mah cu bak cun a chimtu ding zong Jesuh nih nangmah nan si lo, Thiang Thlarau nih an chimter hna lai ti le khawngsil hmai an phak hlan ah khan a zan i thong an tlak ah khan Peter le Johan nih Thaizing cu zung an kan auh lai si ko zung ching si le kan bia an kan ceih lai si le zeitin thla kan i phi sin lai. Ka khat zong an i ceih lo. Jesuh nih na rak ruah chung zong hau lo ti. A caan a zat i keimah pale ning ning in an kal ko ahcun chim ding kan chim te hna ti bakin council hmai ah an van phak bak tikah lamkaltu dal li ah a van chim ṭhan ciam le Peter nih thlarau nih khahter ṭhan cang hi zeiti hi kan chimmi min hi maw nan hngalh khawh lo? Prophet Samuel in a ti. Prophet hmasa bik Samuel in prophet cauk hlan ah zei um? Moses. Abraham kong an chim cang. Abraham sinah Pathian nih bia kam. Moses chan ah zei ti? Moses bak nih pei a chim ko cu, keimah hi Egypt ram kum 400 sal nan tan nakin nanmah hruaitu khamhtu dingah Pathian nih a ka thlah bantukin keimah nak a ngan deuhmi hmailei ah an thlah hnawh te hna lai tiah Moses sin zongah thlarau nih rak chimmi kha pei kan chim cu ti. Moses chan a dih prophet, prophet Samuel thok in siseh siangpahrang tampi hna nih ti cang. Siangpahrang tampi cu zei David te an chim cang cu Jesuh kong kha. Prophet vialte le David te hna nih an rak chimmi vialte kha vialte kha kan rak thei lo le anmah ko an rak chim tiah kan rak ruah le kha vialte Moses, Abraham, prophet le Samuel te hna an dihlak biakam hlun vialte nih an chimmi Jesuh kan chimmi hi kannih nih a min in Jesuh tiah kan chim nain Mary pachung i a chuah hlan ah prophet vialte le a kan hringsortu kan pu kan pa vialte le cathiang vialte nih a kan chimmi si caah kan ṭawn chommi a si lo tiah ralṭha taktak i fim ngai in bia an chim khawhnak cu thil ti khawhnak thlarau, fimnak thlarau, hnangam daihnak thlarau Pathian a pek hna caah a si. Min thiang thangṭhat si ko seh. Mah cu bak cun bia an chimmi kha fimnak an neihmi, ralṭhatnak an neihmi an zoh tikah Gamaliel timi phungbia cawnpiaktu a thiam taktakmi pa nih hin a zoh hna i hihi cu ti cang. Paul hmanh kha zei ai chal Gamaliel sianginn dih sika Paul kha cu Gamaliel tlangbawi nganmi Gamaliel nih a zoh hna tikah zeiti hna Judah mi hna nih bia an cawngtu hna nih thah bak an duh cangmi kha tin ti ko kha ngai u ti dalinak ah cang le cang thumnak ah an thlah cangka hna in Peter le Johan cu an bu sinah khan an va kir i tlangbawi upa pawl le upa hna nih khan an chimmi kha an va chimh hna. Annih nih an theih tikah hmunkhat te ah Pathian sinah thla an cam. Bawipa, van le vulei le rili le a chung i a ummi thil vialte sertu na thiang thlarau in kan pu David na sal sinah bia na rak chimh cang ti kha. Cucaah cun David sin zongah na rak chim, Abraham sinah na rak chim, Moses sinah na rak chimmi kha kannih kha na kan coter ve an ti le an i lawm taktak. Mah cu bak cu Jesuh zong nih zei a ti tiah cun a zultu bak kha a bing tein auh hna i zeiti hna atu i nan hmuhmi hi, atu i nan theihmi hi, atu i keimah nan ka hmuh khawhmi hi mi van ṭha le mi thluachuak taktak nan si. Zeicahtiah aw keimah hi profet tam tuk nih hmuan rak an ka hmu manh lo cu ti. Siangpahrang tampi zong nih hmuan ka dul an ka hmu manh lo cu ti. Sihmanhsehlaw nan ni nih nan ka hmu i nan chung i thlarau i kan um dingmi hi mi van ṭha taktak na si. Mah cu bak cun Gamaliel nih zei a ti cang ti ahcun Judah tlangbawi hna kha fim tuk cang ko. Hihi ngatlai pawl nih hi tiang tiang i profet cauk kong siseh, Abraham kong siseh, David kong siseh, Pathian kong an hngalh khawhmi hi ti kha Gamaliel nih a theih cang caah zeitin a ti hna ti ahcun ka u le ka nau hna ti thil kan ti lai le bia kan thleh lai ah hin ṭha tein khua kan ruat hna lai ti. A hlan zongah Jesuh timi hi minthang a hong chuah hlan ah hin a ti. A hlan zongah midang an rak chuak ko cu ta tiah a ti. Judah timi pa zong hong chuak i milian ngan ka si tiah ai ti. Zultu 400 hna an ti. Asinain cu bantuk a hong zultu hna zong cu tlawmpal ah khan amah hong thi ahcun a dai ṭhan ko ee. Minung an ai thokmi cu cikhat te ah an min hong thang hmanh sehlaw a dai ṭhan ko ti. Cucaah atu i Jesuh an timi zong hi an chimmi pa Jesuh an timi zong hi minung in ai thokmi a si i an chimmi thawngṭha hi minung serchommi menmen a si ko ahcun ti Zei ti ti hmanh a hau lai lo. Zei ruangah? Anmah zong a dai te lai, Jesuh min zong a dai te, a dai te lai. A hlan zong ah min thang tampi an chuak le minung an i thok le zultu zali na an nei le an thil an dai ko te ti. Annih zong i Jesuh an timi hi minung ai thokmi a si, an thawngṭha hi minung ai thokmi a si, a dai te ko lai ti. Cuti a si lo i Pathian i ai thokmi taktak a si ahcun kan thlauh len zong ah kan thlauh kho hna lai lo ti ko. Cucaah Gamaliel bia cu an el ngam lo i a fim tuk ve caah an el ngam ti lo caah amah bia ning te cun an zulh i a si ahcun an ti. Cu tikah an thlah hna i lamkaltu hna nih cun Peter te hna nih cun thawngṭha kha an chim tikah cu an chimmi thawngṭha cu minung in ai thokmi thawngṭha si loin Pathian nih a rak chim cia cangmi, amah nih a tinh ningin a rak khaan cangmi chungah lamkaltu hna a hngalhtermi hna le Jesuh i a bunhmi thawngṭha a si caah minung i ai thokmi cu an zulhmi pa an khawngsawng pawl an thih tlawmpal ah a dai. Sihmanhsehlaw Jesuh nai thokmi thawngṭha cu Pathian nih a dirhmi si caah cu thawngṭha Peter te hna nih an rak chim thawk in nihin ni tiang a dai lo i vulei cung khuazaram kip a cul ti cu thawngṭha si. Hallelujah! Vulei a dongh tiang a hmun dingmi cu thawngṭha cu a kengtu an si caah Jesuh nih hi ruang te hin i lawm u law tiah a cah lengmang mi hna kha si. Mah cu dih bak cun lamkaltu dal nga zahan ka donghnak ah khan lamkaltu dal nga neihchiah an hrawm cang hna i cu ahcun thawhlawm an van thawh tikah Pathian nih a fial cangmi hna cu cu thiang thlarau nan co ahcun Jerusalem, Judea, Samaria, vawleicung khuazaram kip. Mah cu bak cun atu ka chim cuahmah mi teng Jerusalem tiang bak si. Cucaah Jerusalem ah an kar thluahmah tikah thawhlawm i phawtnak kongah buainak a chuah tikah Khrihfabu mi hna nih lamkaltu hna kha nanmah nih thawhlawm ṭhencheunak kongah phawtzamhnak kongah ṭawan kan la un ti. Kannih cu thawhlawm phawtnak kongah ṭawan kan la kho lai lo. Nanmah lakah thlarau in a khatmi minung pasarih thim un ti. Stephen an van thim bak ah biakam hlun i ai thupmi Pathian biathli vialte kha thlarau in a khatmi Stephen sinah Pathian nih a van phuan taktak cu fimnak in a khat ko cang, ralṭhatnak in a khat cang, hnangam daihnak in a khat cang. Cu tikah cun thawngṭha cu an van chim ciammam i Stephen nih fak takin thawngṭha a van chim ti an tlaih bak ko cang. Khuaruahharnak tampi an tuah. Stephen an van tlaih tikah ka duh tuk hi. Stephen biachimmi a sermon mi te hi lamkaltu dal ruk le dal sarih te hi ka rel ah hin kai nuam kho tuk hi. Zei ruangah dah Stephen hi hi tluk in a ral a ṭhat hi? Zei tluk ah dah a thih lai zongah hnangam te le dai tein a thih khawh ti ahcun a chimmi thawngṭha ai fiang. A zulhmi Jesuh ai fiang. A dirhmun ai fiang bak. Stephen cu cawnpiak ciammam cang hna i thlarau nih a thawm tikah ralṭhatnak fimnak an khat cang. An tlaih bak i council hmai ah biaceihnak hmun ah an chuah ṭhan tikah zeidah ti cang? Stephen cu bia an hal ciammam i Stephen nih a chimmi te cu ka u le ka nau hna ti. Ka phun hawimi hna ngai hmanh u. Khoika na thok lai? Abraham thok cang lai hi. Kan pu Abraham cu Pathian nih Mesopotamia ram in Egypt ram in rak chuak law ram kan pek lai tiah au lio ah khan ti. Ram kan pek lai a ti, ram an nei lo ti. Kichiahnak ding ram hmanh a nei lo. Khual bantuk in a vakvai. Fa kan pek lai tiah rak ti. Sihmanhsehlaw cu bia kammi vialte cu Abraham nih a hmuh hmanh a rak hmu manh lo ti. Sihmanhsehlaw cu a biakam cu a van zulh i Abraham tefa in Moses sinah Pathian nih bia rak kam i nangmah bantuk hruaitu kan pek te hna lai tiah bia kam. David chan ah na tefa in siangpahrang kan pek lai tiah bia a rak kam cuahmah mi pehtlai te i an rak kamhmi kha Pathian nih a caan a zat tikah Fapa Jesuh a kan pek. Hallelujah! Cucu nannih nih Pathian biakam a hngaltu Israel miphun Judah mi kan si nan ti. Phungbia vialte le biakam hlun vialte nan cawn dih nain a ca lawng nan cawn i a ca nih a chim duhmi thlarau nan co lo ti bak ko hi. Cu dawh ralṭhatnak kan ti cu. Fim kan ti cu ralṭhat a herhnak zawn bak i ral ral va ṭhat khi si. Mah cu bak a chim cang i nannih nih vailam ah nan khenh chih ti bak ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zungzal sual ngaihthiamnak caah siseh, Thihnak in a thawhter ṭhan i kan chungah Thiang Thlarau a kan pek caah cu ṭhawnnak cun kan chim an van ti ciammam cu. Cu Pathian nih bia an kam an kam hna le a konglam chimnak lawng nan zumh le amah an pek hna le nan thei lo le vailam ah nan khen chih. Nan pupa bantuk te khan an si. Profet nan thah lomi hna le nan hrem lomi lo chim ciammam ko. Ral ṭha tuk kan so. A bia nih cun fei chun bak na chunh hna i a het bak na het cang hna ti. Le mah cu bak cun kha atu zong ah hin a min nan rin nan i ngaihchih ko ahcun aw ti. Jesuh nih zei ti? Pa a volhpam tu kha ngaihthiam si lai. Zei ruangah fapa chan um rih. Fapa a cohlang lo tu zong kha ngaihthiam a si rih ko lai ti. Zei ruangah fapa vailam i a tah tu hmanh kha Thiang Thlarau chan ah an i ngaihchih ahcun ngaihthiamnak caan um. Atu Thiang Thlarau caan velngeihnak ah Thiang Thlarau a cohlang ti lomi cu zungzal a ti bak le. A van chim bak in an celh bak ti lo i nan pupa hlikhlek te nan si. Pa chan zongah nan doh. Fapa Jesuh zong nan doh vailam ah nan khenh chih. Atu thin ah thoṭhan te nan zum hlei lo. Donghnak Thiang Thlarau zong atu an kan pek le nan co hlei lo ti. Nan do rih ko, nan pupa hlikhlek te nan si. A bia fak tuk cang i an na ni phi i Pathian a thangchiat tiah hau leng bak ah an rawt i lung an cheh. Mah hi ah lamkaltu dal khu kan phan te lai. Mah hi bak ah che ve lung a tling tu kha Paul si. An puan vialte ken piak i thua ko ti tu bak kha si. Mah cu bak cun Stephen kha lung bak in an cheh i ka khuaruah a har tukmi cu lung bak i an cheh cuahmah lio ah khan Stephen cu a mit hmai a ceu i hnangam te le dai te le mithmai panh tein ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah thla cam i Pathian min thangṭhat siseh. Cu daihnak thlarau kan timi cu dawh vulei nih pe khawh lomi vulei taksa sinak in neih khawh lomi minung thi lai cuahmah lung a cheptu cuahmah an che cuahmah lio zong i lung a cheptu hna ca zong i thlacam khomi thlarau kha cucu zei ruangah tiah cun kha zei ruangah na Stephen cu a cam khawh? Vailam cungah Jesuh an khenchih lio ah Jesuh nih zeiti ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah thla a camtu Jesuh kha thihnak tei in thlan tei in a tho ṭhan i vancung ah Pathian vorhlei kam ah ṭhu in zungzal tlangbawi a taksa na kan ṭuan piak hnu ah hin a ṭhu sawh lo na chungah ka chungah nung hallelujah. Vailam cungah ngaithiam ko nai tiah thla camtu Khrih thlarau kha Stephen chungah a nung caah cu Khrih thlarau thawng cun Khrih thlarau le Stephen thlarau kha ai fon i a thi cuahmah lio ah lung a cheptu hna sinah ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah ti an thei lo tiah mithmai ceu te le mithmai panh te le hnangam deih bu tein ralṭha tein a thi ah hin Bible cathiam pawl nih kha Stephen kha dal sarihnak ah an thah pak i Dasina kha rel hmanh. A zei ti cang lai? Stephen lung i an cheh i Jerusalem in Judah mi nih Thiang Thlarau an doh bakin Jerusalem an chuahtak cang lai. Zei ruangah Thiang Thlarau nan co ahcun Jerusalem, Judea, Samaria. Lamkaltu dal dal zei na hmuh lai? Samaria ram ah Philip a kal cang lai. Ethiopia min a hmai thleng cang lai. Zei ruangah Samaria si cang lai kha. Judea si cang lai kha. Zei ruangah Judah mi nan Thiang Thlarau cu an co ti lo caah Jerusalem an chuahtak lai i Judea Samaria lamkaltu dal kua bak ah Pathian nih pawl a auh lai. Zei ruangah dah dal ruk tiangah dal sarih tiangah Jerusalem si rih? Dal riat ah Judea le Samaria. Zei ruangah dah dal kua Pathian nih Paul cu auh ti ahcun a donghnak bik Jentail mi hna kan sinah khamhnak thawngṭha kha Paul nih ralṭha tein fim ngai in phuang dingah Pathian nih a rak thim ciami si caah Bible he a changchang an ṭial zongah hin sullam nei lo nan ṭial lo cucu donghnak kan hman te lai. Mah cu bak cun Paul hi Damaska hauka ah Pathian nih a lung a thlen i ceu i a kah hlan ah hin Paul hi Bible cathiam mi hna nih Paul hi Stephen i martari lung i an rak chehnak a thlacamnak thlaici cu Paul hi sin ti bak ko hi. Zeiruangah Paul cu Bible cathiam tuk a si. Nawlbia thiam tukmi a si, Farasi a si. Jesuh Messiah kong biakam hlun vialte cu a theih dih ve. Sihmanhsehlaw a kong lawng a rak thei. Amah Jesuh taktak a theih lo tikah hnangamnak daihnak a neih ṭung lo. Lenglei ṭannak pei si ko cu palh ṭan. Judah biaknak a ṭanmi paoh thah tim viar, a ṭan bak hi ṭan. Asinain Stephen nih cun a chim tikah lung i an cheh cuahmah lio zongah mithmai ceu te le hnangam tein daihnak te he thla a cam khawh tikah Paul nih zeidah hngalh cang? Stephen te nih an i thihpimi hnangam daihnak lawmhnak hi ka co lo ti ai theih ti si. Cu Stephen nih a nun bak nih khan Paul he a rak kah cang i Damaska i Jesuh nih auh hlan ah khan Paul nih Stephen nih a chimmi Jesuh hi a sei uan sa tuk cang an ti. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun pei dal kuanak a van kal ciammam i hi vialte hi Judah biaknak cawnpiak he ai kalh ti ciammam ko. Khrihfa vialte thah viar cimi viar a timh lio bak ah Damaska hauka bak ah ceu nih a van ka bak tikah au i Saul Saul tiah aho nan si ti tikah na ka hremmi Jesuh ka si ti kam cang cu. Paul nih cun Jesuh cu hrem ṭung lo, aho dah hrem? Stephen. Zei ruangah Stephen chung i a nungmi Khrih thlarau a zumtu hna sin paoh i a nungmi thlarau kha mi santlai lo te den an co tikah Paul nih a hrem tikah na ka hremmi Khrih Messiah van ti bak cun ai fiang bak i ceu bak nih a van kah tikah a sining vialte ai thleng dih. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun Jerusalem an chuahtak, Judea an chuah an chuahtak i Samaria an chuahtak, a karh chin lai i Jentail mi hna sinah lamkaltu dal hra bak ah khan Kornelias Jentail pa ai thleng cang lai. Cucu tutan kan crusade thaizan ah kan peh te lai i daihnak thlarau hnangamnak thlarau kan timi kha a si ahcun Stephen nih ralṭha tein a thihpimi thawngṭha le thlarau kha Stephen thih hnuah Paul chungah a va nun ṭhan tikah Paul cu Pathian nih a mit hmuh ning a thlen, a ruah ning a thlen, Jentail Judah a thleidannak vialte a thlen, miphun thiang thiang lo ti ai ruahnak vialte a thlen dih i lenglei cuarpar tannak ai lung hmuih tukmi Abraham tefa kan si, Pathian thin hlei khunmi miphun kan si tiah ai ruahnak vialte kha Thiang Thlarau nih a van thlen piak tikah cun zeiti hi vialte lenglei phorhlawtnak hi cu Pathian hmai ah ek tluk ah ka ruah ee. Pathian min thangṭhat siseh. A si ahcun Paul tluk in harnak tuarmi an um um hlah. Zeitluk na Paul nih thawngṭha ruangah harnak a tuar. Korin kuan hinak dah 11nak ah zeiti? Ramlak nih a chuahpimi ṭihnung vialte ka ton dih ti. Rili nih a chuahpimi ṭihnung biaknak ṭihnung vialte thawngṭha ruang ka ton dih ti. Khual kan tlawng i kan tin bawrawk hi nazi 24 chung ti nih ti nih kan fenh ti. Rom mi hna nih thawngṭha ruangah voi 30 le voi ka tuk kha voi nga ka huah i Judah mi hna sinin voi thum ka huah. Sihmanhsehlaw voikhat lebang cu lung in an ka chei, a thi cang tiah hau leng an ka hlonh ti. Sihmanhsehlaw cu vialte ka tuarmi cu ka hmuh te laimi sunparnak he tahchun awk tla ka ruat lo. Zei ruangah Paul te hna nih an chimmi Khrih thawngṭha hi minung nih ai thawkmi a si lo i vawlei ser hlan in Pathian nih a chang chang tein misual kan khamnak caah a rak timtuahmi an i fian tuk cang caah cu fiannak cu thlarau nih a pek hna i cu fiannak cun daw hnangam te le lungdai te hin harnak caan zongah, sifah caan zongah, hnipuan neih lo caan zongah hnangam lungdai tein tu thawngṭha an aupi khawhnak cu hnangamnak le daihnak thlarau an co caah a si. Cu thlarau a cotu kan si lawng lawngah kan sipuai a tlak ah maw, tlak lo ah maw, vulei cungah coronavirus a um maw, um lo ah maw, kan thlarau cu i hnin ti lo dingin i fiang ding cun cu hnangam daihnak thlarau cu kan comi nih kan chimmi thawngṭha le kan zumhmi hi kan i hngal bak hi. Paul nih ka zumhmi kai fiang a ti tluk te hin na zumhmi nai fiang ahcun kan taksa feeling cu coronavirus a kar deuh thinphang deuh ko lai, kan har deuh caan ah kan thinphang deuh ko lai, thluachuah na hmuh deuh caan ai lawm deuh ko lai. Cucu taksa a si. Atu ka chimmi hnangamnak daihnak thlarau cu cu bantuk lenglei ah si ti loin zeitik zeiti ka um poah ah Pathian ta ka si. Khoika hmun le hma ka thi poah ah ka zumhmi fiang tein ka hngalh, vancung khua hi ka ta a si tiah ruahchannak an neih ahcun vawlei ah siangpahrang ṭuan in i ruahchan ti lo i an Bawipa Jesuh Khrih a rat lai kha ngang ngan ngai in an hngai i Jesuh an ton hlan chung paoh cu vawlei ah harnak an inmi hi Bawipa na kan pekmi thluachuahnak a si tiah lunglawm te le hnangam tein Jesuh fialmi thawngṭha chim cu an rian sunglawi bik ah an ruah ee. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.